martangi yang mahita. Dameni di batana sumurun sian saduhut roha, imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Oras madihita saduhut enam, tabigi mahata ni di batana hita, ima na tersura di buku Panurang Joel Bidutolu, ayat 1 ayat 5. Tangyo kamu mah hatani debatan. Jadi dung songoni pangusehonok kumato dikku tunasa sibuk gabe manurirangi mah akka anak muna dohot buru muna marnipi mah akka situa muna jala maralatan akka doli-doli munan. Do tu akan apa semuna bawa dohot buru-buru pangusehonokku jaka are itu dikku jala pamasokku do akka partinadan di langit dohot tanoon mudar dohot api dohot timus namar si jongjong mumada mataniari gabi hahulumon jala bulan gabi mudar patujulu ni ari ni haron jahu banda bulun jala nasok kali. Ay nasa nama Jogar ni Jahuba malua do, ay di atas ni duluk Sion do Jerusalem masa haluaon, songon na pinarbaga ni Jahuba hiyan, jala di tonga-tonga ni halak na maluido akka na jino ni Jahuba. Ido saha na. Do nga saha porsiyaw di bagasan Jesus Kristus, somaldora ta edehon bukid di nomor 424. Suara nitoni nituhatai. Do satorusna buima ta edehon. Napatan ni edi tumasetakas do suara nitodi na maju jala suara nitodi ima na manungguli. Ima ngulu ni na porsie. Dubenero nasa naso mangulahon lomoni rohana jala na manulak todi na manulak debatadoi. Lasido naksada na teida na pinasaha ni Panurang Joel. Parang Joel sada sian 12 panurang na mekmet pabuahon manurirakon taringot tu ari ni Jahuba. Alani di ari ni Jahuba didok nakaing usehonon nama todi ni debata. Jala manang ise nama jugor ni debata malua mah. Laus ido gabi soso-soso dung masa ima naung diusehod debata todi nei. Masa ma hai beruon masa mahalongangan, jala masa ma ima naking pemulihan. Ay diliod debatado, todina tuakka natoropi, tuakka duli-duli, tuakka burua, natoras, naposo nang akan namatua pe lipatupa debatado halongangan di are nasok kali. Jala di are nasok kali, ima didok debata marhite si Joel, na debatado mangalin huasona, jala na debatado paubahon. Bangsui marhite toddi porbadian na mangguhi nasida. Alanido dihamok kadong saha porsiyaon, molo taida di bagasat turpukon, takasdo didok nunga huparulusot todik kuporbadia marhite diamay imanang tajalo marhite padidion nabadia. Asa dia kapadidion nabadia ito ima juju jala padidion nabadia panggoran ito di porbadia jala tadok do di bagasan aporsyatay asa marhite padidion nabadia naum rap
ima nakengani nang ginohan ni toddi asa halak nang majalo padilion na badia ima halak nang pinebaru di bagasan toddi. Na padua hun dia makadong asaha persyaun ima diigil debatado sian perbu ini toddi i ketonga-tonga ni bangsoi dung diuseho todine diigil ma ima hai baruon ni ahal lapatan ni hai baruon ima pertobatan hamu bau niroha hai baruon idu sada pertobatan alani sada hata nama saya takas na do ni si Joel tutonga-tonga ni bangso Israel nang pedanga para diguari aha dudusan ni bangsoi alay to sahadi taida dibidu na parjulur dibidu nadu na paduahon idok ima pangalahon ni bangsoi na maralo tu hata ni debata na mangulahon akahasongiro do akahajahaton terlumobi ma na kapapiol-piol uhum terlumobi ma na kapargonggom dang bangsui nabui diatur dohot hepeng. Jadi somal mak gabi ima nakengani mangulahon manibli siad debata. Alani mata kasdo didok di trupu tahun di juhon jala usehonon nama todina. Nunga dia seto di perwadia asa ganup makilalahon ahmai hebaruon hamaluon pemulihan marhiti do radia makadong asaha persyaon ala nang todi porbadia do ima mangguhi hita memperlengkapi hita natabu ita pakilala todi narap do tita todi porbadia do ima naking nabui mangalun huasona tu hita wason ito di porbadia do patau hok kita manalu hobiar wason ito di porbadia do patau kita olo pai baru roh suara manang wason ito di porbadia do abai kita margugu jala marpakirimon lasi mana taingon ala huwason ito di porbadia do na manugu-nugu kita dohot bui hita ima marpangalahong obar tu parangeni akka anak ni dibatang. Alina perpulisaha lima dia makadong asaha persyaon ima tung maseta kasdo dipaingot tita asa totong mahita olo radi merhaibaruon di bagasan hatani di batan ay hala na olo pabah rohaido ala na bay baru durina do ido nakengiro kupeluon na manasida siya kamaguan jala usehonon nama todi porbadia atau lasi manang dia makadong asaha porsian ahado nando na haibaruni ya haibaruni ima marpangula hidoran di bata tuakka naolo berubah tuakka naolo bertobat tuakka naolo ima nakengani marhamu bau niroha lapatan na bermatanoia berubah ido benedo di Rom 12 di Rom 12 ayat 2 gabi ibaru mahamu jalannya naupine baru ni todini debata alanya dong tulu na juk tabigi hata na marharoroan sian gimana keng marhamu baun manang berubah ibai diguari hadong dohala namuba ima somon bunglon moli juru ni bahira na burju ala dipudi ba asing lapatan na ima sipatana setadok ima marhamu baun na songon bunglon moli jun natoras na burju alai hola pulik natoras na ba nakal jala marisap narkobaun doh mabukan alai moli julu natorop yuna toras na suy na mahira na bedia ima na marhamu baun songon bunglom may dangadong konsistensi dangadong imanak ngani komitmen ali arang do hanak na berubah ima songon horbo lapatan na horbo gugu horbo buido gabi berubah sian na arogan sian na kerasong gaja buido gaja dohot horbo ala nya ala
diikat ima nakangani ala ditusuk iungai. Jadi sehingga boy dituku manang tudia pe. Ini ima marhamu baon ketika ada ima nakangani songon na mangaturkon songon nama baik kita dan bui haruar gabi bui halak marhamu baon ima songon horbo nakangani alani na ditusukon manang sesuatu tu hitam. Alian ko halak na marhamu baon ima na bermetanoia ima na sejo tabigi hai baruon sian na kotor sian na jahat tu na yes na sejo taruh ima perubahan manang na setagwari metanoia berubah dari yang jahat menjadi yang baik, dari yang kotor menjadi yang kudus dan indah. Sarupamai songon ulat berubah menjadi kepompong, berubah menjadi kupu-kupu sian na kotor, gabi ias ima sian hadusaun, gabi ias dangolo kupu-kupu mulak tu kotoran, gabi songon kepompong manang ulati, tetapi dia selalu mencari tempat yang wangi dan yang bersih. Ima halak na marhamu baun ni roha bermetanoia songon nani igil ni debata manadikon akabakko na jahat alai mangulu di bagasan toddi jala mangulu ibana ima di situasi na majuhon toddi porbadia na mangbuhi umulunan. Alanima diamu kadong saha porsiawan. Ari ni Jakoba na ni parang ni Joel lison martulutudu mei ima tu ari ni debata na mangusehon wasona toddina tu hita. Ditikki bangsa Israel lam takang nasida jala mangal debata alailos debata dum se ima patupahan human jala sadatadda na luar biasa dipulihkan ima marhite na bon bangsa mula muse tu debata jala toddi ima na paulakom jala toddi ido patadahun laos toddi ido manadda alani saya taruh do tajak komato di bagasan nguluta tentu gabi marhamu bau mengiroha mahita gabi ibaruma alania pangalahu do pakatayon olam mamuji debatado danga dong bedisi ima olam pamorang diri alai nunga tarida disi ima pejuon dohot toddi debata namargowe kita tayong ma perbuni toddi di Galatia 5 ayat 22. Songonai do na disi ayak ka oddo parwu ini toddi porbadia las ni roha polong dame do labas ni roha abasaron habasaon haposiaon halabohon dohot hato ngamon ima nasadekwari parbu ini toddi i atong siat toddi ima hita manada lomo ni rohani dewata amin. Muliati madiho ali Tuhan dewata marhiti hatam abadi. Amin.